El pan, la fábrica. Se pobló la aurora con excavadoras de dientes feroces y asesinos. La locura diaria de la maquinaria astelló el espejo manso de los grillos. Condenaron a muerte la luz y el verde. Proscribieron los pájaros, las flores. Y en una mañana gris e intoxicada, se suicidaron de sombra los colores. Se tragó la fábrica los sueños, la vida. Se tragó las mentes y los brazos. Bajo un sol violeta, una madre aquieta a un niño de humo en el regazo. Negreando azoteas, altas chimeneas, lamen con su roja llamarada la paz proletaria, lenta y rutinaria, densa como el hollín de las veredas. Con paso doliente marchan lentamente los hombres hacia la boca del monstruo que indolente especula con el pan, con los ojos de los hijos que esperan y preguntan, con la orfandad que ahondan los indiferentes. Numera las espaldas, aplasta dignidades, lubrica con sus sangres sus miles de engranajes, chupa sus fuerzas lentamente y luego los vomita, vencidos, alienados. Y esa tos y un sueldo miserable es todo lo que da. En la ronda crepuscular de los domingos, más allá del naipe manoseado, más allá del vino adulterado, con los ojos fijos en el techo, hay más de una puteada de dientes apretados. Por eso ten cuidado, vigila tus costados, afila tus garras asesinas, que entre tus cimientos puede estar creciendo una flor valiente y clandestina. No vaya a ser que un día, violenta y subversiva, vuelva a poner en las ventanas los pájaros, un grillo, el aire azul, el brillo, la vida nueva, liberada. El pan.